Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Jocelyn. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Makunak anasubukak iti kastaunay. Ngem nagpaabakak gapumutlaeng iti kinalupoy ko. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Jocelyn dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lakay, mabalin ka din nga igatang tayo ti appliances dahito inintrega masweldo? Mabalin la tamat bakat. Basta adda itinag ta iti bangko. Tapno addan tuguyuden ta no addaman emergency. Wen lakay, adami nakitak akabarbaro a modelo ti washing machine. Kat iso ko mati kayat ko agatangan. Una, Kat no okay lang kan ka, itad kun kadananang to'y sigod a washing machine tayo. okay lang kanyak. Tapno adda ngagpay susarandam ti jay. Tapno saan amarigatan ng aglablaba. Wen nga rod. Kat agyaman na ka, gaputaan mo mapanunutan dananang. Agasawatan. Isuan na patagmatan kanyak, dagiti napapatagkan ka. Ay na, nagasat ka talaga iti asawam anak ko. Gaputan na ka anos. Wen nga rod nanang, imbag ta iso tinakiasawaak. Iso nga agsingsingpet ka anak ko. Tapno saan nga agparikot ti asawam. Subadam mo ti kinasaya at naken ka. Wen nanang. Ay, wen gayam. Imbag man ta simurot kada kayo ni ading ko. Tapno adamang bunag dito'y may sa washing machine. Nay, anya nga ito usarin nyo. No alaan mi day ta washing machine nyo anak ko. Adda ka alala mi nanang. Iso ako na ti asawak nga alaan nyo kanon day ta may sa. Tapno saan kayo amarigatan nga aglaba. Ay na, agyaman unay anak ko. Talaga nasaya at ti panagpuspuso yung agasawa. Awanan ti sa bali pa ya pagpilyak. No di ti mangitulog nga uray putdandan ti saka ti asawak. Nakakaasi tinapagtang ti kabsat ko. Ipag. Ngam, pagyamanan tayo. Gaputa si bibiyag pa'y laang. Uwan matkit di ipag. Ngam nagkasaan. No amukla kumakas to'y gayam ti mapagtang na. Uray dinan pinatuloy ti panagbiyahe na iti dayjay nga aldaw. Anyang rod ngay. Di tayo mapakpakadaan ti aksidente. Ala, husto daytan a panagsangsangit mo, ipag. Patib karam ti pakinakam mo. Tapno saan aman ayunan ti parikot yo. Ipag. Panunutam laangan apan nubok kada kayo dayto. Nasakit nga agpaiso nga aklunan. Gapot tabaldadon ti asawam. Ngam, kastay na kunakon. Pagyamanan tayo lata. Gaputan nalasatan na ti pan naka-aksidente na. Uwan ipag. Katagyaman ako na ikadagiti tulong yung kada kami. Gaputa jak kabaalan da ito'y nagmaymay sa aklaan. Anusam ko matikabsat ko, ipag. Sigon iti doktor. Mabayag pa iti panag-recover na. Ultimumot ngamin panagsauna. Kat naapektaran. Uwan ipag. Ay wanak ni Densyo. Gaputa patpat gag-una iti asawak. Anyan tilang ati asawam anak ko. Nakakaasi. Uwan nga rod nanang. Nalaos ti pan nakadunor dagiti duasaka na. Gapo iti pan naka-aksidente na. Iso akapilitan a pinutad da. Uray no kasta. Mangnamnama ak ama isublin tumutla ang tilimpyo a panagsauna. Wan nga rod anak ko. Tasan abali ko anak ka wheelchair. Basta maawatan ti panagsauna.
Tapno maawatan ko mano anya ti kayat na nga ibaga. Uwan nga rod, nanang. Ala, agan anos ka anak ko. Ay wanam anaimbag ti asawam. Ipariknam ti panagayat mo kankwana. Sana bale, tadda kami mo, kastamot dagiti kakabsat na akatulungam. Uwan, nanang. Kidawag ko maano mabalin. Uray dito'y kayon balay nga umyan. Tapno adamot kadwami. Ay katwan anak ko, awan parikot iti dayta. Agyamanak, nanang. Nanang, aday bagbagan ni tatang, ngamjak maawatan. Ay, sige anak ko, tamapan ko kitaan. Mabit lang, nanang, mapan ko pa'y kitaan ti asawa. Mga no adda masapul na. Sige lang anak ko. Ne, kasla sa bali ti panagkitkitam kanya ka, Hector. Amom Jocelyn, nakapimpintas kalata. Kasla saan ka anaganak? Anya? Pudno ti bagbagak, Jocelyn. Patsyon na kuma. Agtal na ka man. Addan asawak. Iso adi na kun pagdadaalan iti panawan. Dagiti babalasang ket didita ti mapan mo kitaan. Kasanon, no nakayawan nak iti kinapintas mo. Anya? Day ti pudno. Ay, dita ka man laangan. Mangrugi ka manan ako nak. Sige, agananat ka, Jocelyn. Agyaman nak. Nagtaer ni Hector. Kasla. Ay, sa bali mo't kan ti panagpitik ti pusok mo. Kasya ka sarsarita nak. Sana mabalinday ti amarikrik nak. Addan asawak nga agkasapulan kanyak. Papanam ka di manang nanak ko. Adalaan kasi nara ko agayam ko, nanang. Anya, di mo pa'y pinakanti asawam. Da kayo man pa'y laang timang pakankan kwa na, nanang. Ano sa nyo pa'y laang, Ha? Wen, sana bale, tama ipapan iti negosyo ti papanak. Barang agbaligi. Agpudno ka man, Jocelyn. Anya ko matipudnok, nanang. Pudno ka di agayim mo ti kasinarak mo. Wano. Nanang, patyandak ko ma. Babae ti kasinarak ko. Kat napatag-abanag ti pagsaritaan mi. Ay, malawunan. Ingkang arudan. Ngam agawid ka adagos, Wen, nanang. Agdan na tangaminan, Jocelyn. Apay nga ano sampay lang ti baldado nga asawam. Hector, Di ka di mauma ang mga aywan kan kwa na? kinapudno na. Maumuma akon. Ngamawan mo't ti mabalin ko, gaputa asawak ni Densyo. Ngam di mo na ayatan. Saan ka di? Wen, gaputa si kaitan ti ay ayatek, Hector. Ano kasta nga rod? Umanugot kan iti ibagbagak. Ngam saan pa niya ita, agbirok ta pa'y tinasayata gundamay. Okay. Kasanungatan ti anak ko. Awan parikot. Di tugot mo. Sigurado ka? Wen, Ako ray ka. Malagip ko gayam. Kasla na ibaga ni nana nga agawid pa'y laang inton umay alawas. nasayat no kasta, Jocelyn. Gundaway mon dayta. Apumanaw iti balayo. Sige, awagan kanto inton ipatungpaltan ti plano ta. Agawa mo't at mga Densyo. Di ka agbayag-bayag. Agna nga kaminan Pasensya ka, bakat. Marigat nga agtilmaw na. Darasam kit di. Apay ngamin ay di ka pala natuluyan. Padansan ka lang kanyak. Buisit ka kit di. Bakat. Oh! Apay nga agsangit ka. Pakpakanan ka lang arudan. Agsangit ka pailaan. Uy! Nagmalasak lakit din anak ki asawa kan ka. Naaywanan ka matlagayam. Jak impagaro. Akastagayam titratom iti asawam. Ipag. Ha?
Ipag Daisy, isumot lagayam akas lakayat kumanan ti umay diti balayo. Nga ura imayak dito'y idikalman. Tanagparik na kanyak. Nga adda sa bali ang mapaspasamak. Ipag, jak ninamnama akas to'y ti aramidam iti kabsat ko. Imbagam kumaadagos, tapno inyawid milangan. Awan asim iti kabsat ko. Nagasat pa'y kati Gaputa uray awanan panagayat ko kankwana. As asikaswak lata. Ilutwak lata iti kanan na. Anya pa'y tibiro kanyo ngay? Natangsit ka pa'y laang nga agsaw. Tangay balay ti kabsat ko da ito'y paggigyanan nyo. Pumanaw kan dito Nukas tamat laang nga awanan panagayat mo iti asawam. Katuan Day talagayam. Nabayagan day tanga inururay ko. Bastos kamat gayam. Nasaya at kami kan ka. Ngam day to'y ti isubad mo kada kami. Day ta. Di kay agapahan. Pasensya kan manong. Ngam talaga adyak malapdan ti bagik nga agsaw. Gapo itinaalas nga aramid to'y asawam. Panawan kandensyo. Tati kabsak mo matlangan amis mo tinangibaga. Saan? Bakit? Mga ase. Di kan kayat. Di kan ay ayatan. Iso apalubusan nakon. Apay, anya ti mapaspasabakan ka. Apay apinanawam ti asawam. Nauma akon kankwana nanang. Husto mo't ati mano abulan a panang tartaripatok kankwana. Ay unay kamot anak ko. Saan ngagpatingga ti responsibilidad mo kankwana? Laglagi pam, asawam day chay. Wen, ngam awan mo't pakairanudan kankwana. Saanan ang makatrabaho? Apay, basol na ano saanan ang makatrabaho? Apay, ti kadila ang kwarta na ti kinayat mo? Saan mo't ket di No kasta nga raw, agsubli ka iti balayo iti asawam. Di ka agar aramid iti pakay babainam kan pakabasulam. Jak kayat. Jakon ay ayatan ni Densyo. Ni Hector ti ay ayatan. Kat makidan na akon kankwana. Saan amabalain? Apay, di mo amo abasol ti makikamalala? Saan na bali? Tadamot rason ko no apay anagayatak iti sa bali, nanang. Ala, aramidam amin akay kayat mo, no di ka pa isuro. Ngam di nakto pabasulan, no dumtang ti panawan nga apitam ti bunga ti aramid mo. Buisit ti kastoy! Awan pa'y naidasar amakan! Awan nga rodan igatang ko iti baga, Sektor. Iso nga inururay ka. Anya? Inururay nakpay lang! Uwan tadumawatak ko iti paggatang ko. Woo! Buisit kit di! Agsublikan iti asawam, tagsinatan! Ha? Nangigbutin bagak! Agsublikan iti asawam! Iso nga itamat lang. Alam amin nagargaretyo iti anak mo. Tapumanaw kayon. Tapno awan matan pakpakanat! Awanan kay tibain. Kalpasan na pinanawak ti asawak gapukan ka. Papanawon na kami matan. Ayop ka! Gapo tayong pagarup ko no ado ti kwartam. Hanggang mawan mo't gayam. Kunak no makatulong ka kanyak. Tapno lumagaan mo't basit ti panagbiag ko. Hanggang saan mo't gayam. Tapapakpakan kayo lang kanyak iti anak mo. Unay ka na. Nagsakit mo tanday tapa nagsasaw. Ay! Awanin ti ano payaso! No yung baga ka pumanaw kayo. Pumanaw kayo! Ikan kayo iti 30 minutos nga grubwat. Alam nyo amin nagargaratyo. Kat inton makasubliak, nakapanaw kayo matan. Nanang, apay nga gimimpaki ka matan. Darasam kiti anak ko. Agsukat kanta pumanaw tan ditoy. Tapno di na tamadanunan ni angkel mo Hector. Ha? Apay nga kastoy tamatan, nanang. Agakar-akar tamatan iti pagyanan. Saan ta pa yun na makanti kaya takanan? Saan nakaslay di adda tayo di balay tayo? Ha? Apay nga minapinanawan tayo ni tatang, nanang.
Kasimot ni tatang. Agsangsangit idi pimanaw ta. Kasday pa'y nga ron ti kasasad na. Diyos ko, pakawanan na ko may tinaramid ko iti asawak. Ala, ingkakit din agsukat anak ko. Tagsublitan iji balay tayo. Nanang, Jocelyn, anak ko. Nanang, pinapanaw na kami ni Hector. Anya, Agbababawi ak iti naramid ko, nanang. Kalbaryo tinagbalin abiyag ko iti sidong ni Hector. Iso apimanaw kami iti anak ko. ay, daytan ti ibagbagaken ka iti anak ko. Ngampulos mo't adinak dinengdengeg. Inaramid mo latta ti kay kayat mo. Nanang, mabalin kami pa'y nga tanga agsubli iti asawak. Diyakam mo. Ngampara kanyak. Kababain ti inaramid mo. Anya pa'y nga itirupam nga iparang mo kan ko na. Ay, di ka ngamin maawatan, anak ko. Nakaan-anos ti asawam. Nga mapay nga insukat mo gapulaeng iti kasasaad na. Imbes kuma nga inay-aywanam. Aklunak, nanang. Dakkel abindot ko tinaramid ko. Nga masapul apapos ko nagtirupak nga agparangkan ko, ana. Gaputa kayat ko ti dumawat iti pamakawan. Ha? Jocelyn? Ipag, mabalin ka diti sumrak. Anya ti araramidem ditoy. Apay nga may kapaylaeng. Umayak dumawat iti pamakawan nyo. Kayat ko kumakasarita ti asawak. Ala, tapno di mo mat ko na. Sumrek ka, takasaritam ti kabsat ko. Ngem di na kayat asawan, anapakawan kan iti inaramid mo. Kagura ka pa'y laeng, Jocelyn. Gaputa saan ka anapudno iti asawam. Manglilipot ka. Sige, Ipag. Nakasaganak adungag iti amin nga ibagam. Amo, dakkel tinagpintutak. Adula amin day ta dramam. Ala, sumrek kakit di. Takasaom, tikabsat ko. Densyo, asawak, aadtuyak, tapno umayak dumawat iti pamakawan mo. Jocelyn, Nasayatan ti panagsaom. Agyaman na tain-inot ang nakarecover kamatlaan. Juan, nakarecover hak. Gapo iti tulong dagiti kakabsat ko. Kanti mismo nga inam. Among kadi, nga uray pinanawan nak. Kanayon dak asarong karan dagiti kapamilyam. Isuda ti nakarikna ag iti pudpud no apanagayat. Kan panangipatag ti pudno a pamilya. Diyak nga rod impagarop. Akabaalan nakgayam apanawan. Iti tsimpo akasapulan ka. Densyo, pakawanan na kuma. Nasulisog aklaan. Iso na aramid ko ti kasjay. Di ka agdanag. Napakawan kan. Ngamladingitak. Tanapukawan ti panagayat ko kan ka. Gaputa di nakabaalan at tulungan. Iti tsimpo ti rigat. Iso apasinsyakan. Di mo namnamaan nga agsinublian tabay. Anya? Sana balay. Nabaalak mat idiawan ka. Isu apatyak akabaalak ita. Nga ure agsinata. Isu amabalin mo ti pumanaw. Densyo, pangaasim. Di na ko mapapanawan. Awan matla ang sirsirbinang agdenata. No awanan ti ayat amariknam kanyak. Isu apang asim. Pumanaw kan. Sige.
Pumanaw ako. Diya ko ni ipilit ti bagikan ka. Katsapay lang ko ma. Tadumtang to ti aldaw. Ama pakawan nagmatlaang. Densyo. Nadagsen teriknak anang panaw iti agamak iti daydi agundaway Mr. Lonely. Ngamawanen ti naaramidak, gapu ta di na kun kayat ti asawak. Ita, dakelan ti anak mi. Sarsarong karan naklaeng, gapu ta ijay balay ti amana ti paggigyanan na. Jakmat kit di ida mapabasol, gapu ta siyak amismo tinang dadael iti pamilya. Alakastan, katagyaman akunay. Tuy pagayam mo, Jocelyn. Jocelyn, pagayam ko, nasaya atmet. Ta nakaamiris kan iti nagbiddutam. Tay kunada nga ruden, ti agasawa, rumbeng agtinulong iti tiyempo ti rigat ken namay. Ala, sapay la kuma, tadumteng to ti aldaw, ama urnos tumadlaeng ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Jocelyn, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.